Ki to'nn amene dan ler dite zordi? E, to pe krwar mo pa'nn gagn letan fer poudinn? Wi, me sinon, mo pa bliye mwa. Koumsi dire, la se ler dite, se sakre, koumsi se mari inportan. Me apre sa, zava amenn le dosie, je vais poser ça sur votre bureau. Ok, ale, bye bye. E ki to fer twa, kouma gagn promosion, bel bel peto inn devini. Epi lestoma la devan devan koumsa, wi, koz enn taler fer linvanter, mwa ki fer tou so travay, to le krwar? Oh. Be lavi sa. Hein, bon, hein, manz biskwi? Twa ki fer? To bizin donn mwa to reset. Kouma ti pe dir twa? Wi, zafer. Aster la inn gagn promosion, inn vinn gran misie. Dir, wi, misie, non, misie, toutswit, misie. Wi, plizier semenn ki li pena. Selman dan ledo patron. Yapa, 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 koz so koze. Mo dir, atann, nou bizin ranz li kokas, nou bizin trouv enn fason. Pa posib sa. Mwa, mo dir twa, seki mo dir twa. Dir. Le nouveau Samsung Galaxy A27 5G est à seulement 14 990 roupies au lieu de 17 990 roupies pour son launching price jusqu'à le 25 juillet dans tou bann magazin Galaxy ek lor galaxy.mu. E zame to pa ekout mwa selman twa. Apre, kouma sa pou rezoud mo problem? Remi? Donk sa, to pe ekout. Remi? Alo? Isi later. Galaxy. Upgrade your life.